posachedwapa tikupasirani press briefing imene yachitika lero lino ku Capitol Hill mu mzinda wa Lilongwe pamene abungwe loyang'anira zakalembera wa chaunzika a NRB anachitisa makamaka kuchita clarify komanso kufufuzapo maprogress okhuza kalembera wa chaunzika. Takhalani pompo Atolankhani ma radio komanso ma TV osiyanasiyana adafunsa mafunso kwa akuluakulu a NRB atamaliza kufotokoza za ndondomeko imene ikuchitika. Taonerani. Tsopano kuti ndilankhule muchichewa kuti uthenga ufike kwa Malawi aliyense tsimikiza kuti kutsogolo kuno ndi akuluakulu anzanga aku NRB kuyambira director kumanja kwangaku komanso achiwiri awo kumanzereku ndi timu yonse ya NRB imene ikutithandizira tonse amalawi kuti tigwire ntchito yakalembera. Nonse Atolankhani tathokoza kubwera kwanu, amayi ndi abambo komanso kuphatikizako anthu onse amene akutionera ndi kutimvera masana ano. Takulandirani kuno ku Capitol Hill mu nyumba ya Vice President kumene kuli likulu la bungwe la NRB. Atolankhani nonse amayi ndi abambo tabwera masana ano kuti tipereke uthenga kupitiriza mauthenga onse amene timakupatsani makamaka kutsindikiza ndi kufotokozera komanso kudziwitsa amene tikugwira ntchito ku NRB kuti amalawi tonse tiyendere limodzi. Tsiku la lero tikufuna kuti makamaka tifotokozera amalawi mmene bungwe la NRB ligwirire ntchito pa nthawi imene kalembera wa chisankho kapena kalembera wa voti akupitirira kuchitika. Monga mukudziwa kuti bwalo la milandu, bwalo la court la High Court linapereka chigamulo pa 25 October 2024 mulandu number 130 wa chaka chino cha 2024 limene olemekezeka Justice Mandala Mamblasa analamula bungwe la NRB kuti lionetsetse ndi kupereka mwayi kwa Malawi aliyense amene angapezeke kuti sanakwanitse kulembetsa ku bungweli komanso kutsatira fundo za malamulo makamaka gawo 77 ya Constitution ya dziko lino la Malawi. Ifeyo ngati bungwe tinaona kuti ndi chinthu chofunika kwambiri kuti titsatire chigamulo chimenechi. Ndi chifukwa chake kuti lero tafuna kuti titsimikizenso kunena kuti chigamulochi ife tinachilandira ndipo tichitsatira. Ndiye tikufuna kuti tifotokozere anthu onse kuti kodi tichitsatira motani chigamulo chimenechi ndipo takhala tikuchitsatira motani ndipo tikuchitsatira bwanji. Pali ndondomeko zimene titsatire kuti zonse ziyende bwino. Ndimafuna kuti mudziwe kuti pa nthawi imene kalembera wa vote azichitika m'masenta onse ifeyo a NRB tiyesetsa kuti aliyense amene wabwera kuti adzalembetse vote tikwanitse kumulemba mosaphwanya lamulo, motsata lamulo komanso ndi ndondomeko zonse zakalembera zimene zimayenera kutsatidwa. Komanso tikuyenera kutsatira chigamulo cha court. Choyambirira mwa ndondomeko zimene tapanga tikufuna kuti tionetsetse ndi kufotokozera Malawi kuti pali anthu amene ali oyenerera kuti alembetse ku bungwe la NRB. Si aliyense amene akuyenera kukhala olembetsa kuti apatsidwe chiphaso cha unzika. Ifeyo ngati bungwe la NRB timalemba amalawi amene akwana zaka 16 komanso timalemba anawa ndi amene sanafike zaka 16. Ana amene sanafike zaka 16 iwa timapatsa chiphaso chakubadwa, birth certificate. Koma amene akwana zaka 16 ndi amene timampatsa chiphaso cha unzika. Musayiwale koma kunena kuti bungwe la Malawi Electoral Commission MEC, bungwe loyendetsa chisankho, iloli limalemba anthu amene akwana zaka 18 timasiyana pamenepo.
ndiye kalembera wathu amachitika malo osiyanasiyana. Ifeyo tikufunitsitsa kuti aliyense amene wakwanitsa zaka 16 iyo monga mwa malamulo amene amayendetsa bungwe la NRB, ifeyo timulembe. Ndicho cholinga chakuti ameki apezekonso anthu awo amene mwina sanalembetse akhale ndi mwayi oti alembedwe amene akwana zaka 16. Sizikusonyeza kuti ifeyo a NRB tikamulemba munthu wa zaka 16 monga malamulo amanenera ndiye kuti munthu ameneyo ameki amulemba. Ayi, sizingatheke zimenezo, chifukwa ameki ali ndi ndondomeko zawo ndi makina awo amene amadziwa kuti munthu sanakwane zaka 18. Ndiye munthu amatheka kuti ali ndi chiphaso chaunzika koma saliyense amene angapite ku meki mpaka azakwane zaka 18 mmene meki imafunira. Pamene popo ndikhulupirira kuti tamvetsetsana ifeyo mmene timagwira ntchito yakalembera. Timafuna kuti nene izi kuti timvetsetsane kuti kodi ntchito athu imakhala bwanji. Njira yachiwiri mu ndondomeko zathu ndi zakuti kwa aliyense amene oyenerera kamene ololezedwa kuti akhoza kulembetsa ku bungwe la NRB koma sana khale ndi mwayi woti alembetse pa mimwayi yonse imene tinaperekayi, tikunena kuti munthu ameneyo azikumbukira kuti mwa ndondomeko zakalembera amayenera kuti tidziwe kuti ndi Mmalawidi. Ndiye malamulo oyendetsera kalemberayo amanena kuti munthu ayenera kubwera ndi mmodzi mwa kholo lake kuti atsimikize kuti yeyudi ndi mwana wawo, kusonyeza kuti ndi Mmalawi. Komanso akhoza kubwera ngati kholo palibe ndi mboni ziwiri zoti zili ndi chiphaso chawo chaunzika, kuonjezeranso pamenepo kalata yochoka kwa mfumu. Ndipo nonse mukudziwa kuti pamakhala fomu imene imafiridwa kuti munthu alembe zonse zoyenerera kutsimikizira kuti munthu apange apply kuti apemphe kuti apatsidwe chiphaso chaunzika. Komanso tili ndi ndondomeko zimene ngati office imatsata kuti ilembe munthu wina aliyense, kuti aliyense amene akulemba anthu atsatire ndondomeko zimenezi, pa chizungu amati ma standard operating procedures. Ndiye muchifukwa ichi tikupempha kuti onse amene akufuna kulembetsa NRB, maofesi onse a NRB kapena masenta onse amene kukuchitika kalembera wa vote atsatire ndondomeko zimenezi. Ngati ali ndi vuto mwina afunse ku NRB, tipereka ma contact kuti ku call center namba yake ndi 488 kapena 0 700 kuti adziwe kuti akhoza kulembetsa bwanji, chifukwa ndi mlandu mugawo 43 loyendetsa malamulo akalembera kuti amene wapereka umboni wabodza amene yoyu akhoza kumangidwa. Komanso ndingowonjezera kunena kuti ndi mlandu kuona kuti munthu akutenga mwana, kulembetsa mwana kuti akhale ndi chiphaso chaunzika, ndi mlandu waukulu. Komanso ndi mlandu kuti munthu azikapezeka kuti analembetsa kale ndi afuna alembetsenso kachiwiri kapena kachitatu. Sizingatheke kuti angalembetse kuposa kawiri, koma ngati akufuna alembetse makina athu amagwira, amatengera nkhope ya munthu komanso zidindo zakuzala, ndiye munthu sangatheke kulembetsa kawiri. Ndiye akagwira ndiye kuti rekodi imeneyo kapena kuti munthu ameneyo mu system mwathu amakhala kuti akufufuzidwa, ndiye kuti ameneyo sangakwanitsenso kuti alembetse mu kaundula wa vote. Ndi mlandu kupereka umboni wabodza, komanso ndi mlandu kutsimikizira kapena munthu woti si Malawi akufuna kuti alembetse kuti achite mwayi umene tikupanga pano kuti pereke mwayi kwa amene sanalembetse kuti akwanitse kuvota. Tili ndi apolisi amene akugwira ntchito pa senta iliyonse, ndipo apolisi akagwira akamanga anthu amenewo akatengera ku bwalo la milandu. Ndondomeko yachitatu imene timafuna kuti tinene ndi masenta amene muzichitikira kalembera. Mukudziwa kuti ifeyo ngati NRB tili ndi maofesi athu boma lililonse, ma city council monse, Lilongwe, Mzuzu, Zomba, Blantyre, komanso ma municipality monse tinatsegula maofesi, Luchenza, Mangochi, Kasungu,
komanso ma district monse anthu sikuti tasiya kugwira ntchito kumene kwakhoza kupita ndithu, koma kuonjezerapo tilinso ndi ma post office ndi ma center ena, komanso kuonjezerapo pa center iliyonse imene ameki akugwira ntchito, ifeyo mwa lamulo limene tapatsidwa kuchoka ku khoti limene likunena kuti anthu onse amene abwera sanakhale ndi mwayi woti alembetse kumeki, ifeyo tionetsetse kuti athandize kuti anthu amene alembedwe. Moti munthu akabwera ku center ya meki tikamuthandiza ndithu monga ngati khoti imene latipemphera. Ndondomeko yachinayi ndi ya biometric registration, kunena kuti mmene tizitengera zidindo zakuzala nkhope za anthu ndi kupanga process ma documents awo amene abweretsa, kamena kuti tilowetse mukaundula mayina ndi zina zonse zokhudza munthu. Taona kuti ndi chanzeru kuti ntchito imene ikhale kufupi ndi anthu kuti asayende mtunda wautali, ndipo pafupi ndi center iliyonse ya meki tikhala ndi makina oti azijambula anthu. Mwachidule tinene kuti tikhala ndi makina Malawi monse, maboma monse, kutanthauza kuti anthu amene abwera ku meki kuti alembetse akuyenera kuthandizidwa ndi kujambulidwa moyenerera. Ndipo talemba ntchito anthu amene azigwira ntchito imene yojambulayi, makamaka tikukhulupirira kuti ndimene manambala alili mwina pazikhala ojambula mmodzi pa masenta awiri, chimene chili chokwanira kuti munthu sangayende mtunda wautali. Mwina malo ena munthu mmodzi ojambula azichita service masenta atatu, kutengera ndi imene ma DC ndi akuluakulu kumaboma kuja, mafumu ndi District Legislation Task Force angatiuzire. Chifukwa ntchito akalembera sitimagwira ku headquarters koma timagwira ndi maboma monse, ma DC ngati ma district registrar. Talemba anthu ogwira ntchito amenewa ambiri mwa iwo takhala tili nawo kuchokera 2023 ndi ntchito yakalembera yakuidziwa bwino, koma ali pa temporary. Onsewa atu tapititsa ma district kuti anthu amenewa athandizire ntchito imeneyi yakalemberayi, makamaka kwa amene sanakwanitse kuti alembetse. Anthu amene walandira ndalama zimene alandire sizisiyana ndi ameki imene amaperekera, komanso sizisiyana ndi imene amene akugwira ntchito ya identity verification akuwunikira unzika wa anthu amene alibe chiphaso chawo akugwira. Tili ndi makina amene amatithandizira kujambula. Makinawa ndi pafupifupi 1000. Makina amenewa ifeyo tawachotsako ku masenta onse a meki, chifukwa yoti tinayikamo software kamene ma program a computer oti azigwira ntchito yofufuzira ya verification, koma pali pano tawachotsako kuti tikemonso ndondomeko ya kalembera waunzika. Ndimafuna kuti chimenechi chimveke bwinobwino kuti ndi chifukwa chani tachotsa makina, tikufuna kuti sinthe software tikemo yoyenerera, ndipo zimenezi zili mkati pali pano ayamba kubwereranso kuma center kuti azikagwira ntchito yojambula chifukwa cha lamulo la khoti lomwe tinali nalo. Koma chifukwa titachotsa makina amenewa kuti tikemo software yolemba yakalembera, taonjezera kugula makina ena, ma tablet amene azigwira ntchito ya verification kuti athandizirenso kuma center kuja ochuluka ndithu. Ndiye ma tablet amenewa akupezeka ndithu pa center iliyonse kuti Malawi aliyense amene kuti akufuna kuti alembetse koma mwina alibe chiphaso chake timuthandizire. Ndiye zizikhala bwanji pa center paja? Munthu akati wabwera kuti akalembetse kalembera wa vote, azifika pa center amulandira kuti amupititse kuti alembedwe mukaundula wa vote. Ngati wabweretsa chiphaso chake yaunzika apita straight pa meki kuti ayambe process ya vote. Koma ngati munthu uja sanabweretse chiphaso chake analembetsa, ambiri tumwa Malawi ife tasindikiza ziphaso zambiri ndipo ziphaso zimene zili m'masukulu monse koma anthu sakutenga.
tayesetsa kumwaza mauthenga, tayesetsa kuyenda paliponse, ena sakutenga chifukwa cha zifukwa zina. Ndiye tazibweretsanso ziphaso zija kumasenta komwe kuja kwameki kuja, koma tayika deski padera yoti amene chiphaso chake analibe ayang'ane mmene muja apatsidwe chiphaso chake asayinire. Ndiye akatero munthu amene akhoza kupita tsopano kalembetsa kumeki. Koma mwina munthu wina analandira kayi chiphaso chake ndiye wataya, amene yoyo akuyenera kuti apite ku deski ya NRB ndi fotokoza. Kapena munthu ameneyo chiphaso chake ndi chofufutika, chachoka, choonongeka, akuyenera kuti apite osewa ku deski ya NRB. Ndiye akafika pa deski ya NRB paja apereka dzina lake, tiyang'ana m'makina mwathu, ayang'ana tsiku lake lobadwa, ndiye m'makina muja mutuluka ndondomeko yake ndi chithunzi chake chomwe, ndiye tikumasindikiza proof of registration, kapena kuti chiphaso choti ameke akhoza kumulolera munthu kuti alembetse mu kaundula wa voti. Koma ngati munthu uja akunama sanalembetse, maulendo onse tayendawa iyeyo mwina kunalibe anachokapo, ameneyo ndithu pomposo pa center akukumana ndi ofisala wathu, akuyamba process ya kalembera. Ndiye pali ndondomeko ya kalembera imene timatsatira, ndiye apatsidwa mafomu pamene paja, apemphedwa kuti abwere ndi mboni zake, kalata kwa fumu kuti timulembe imene timalembera muja, mpakana awuzidwa kuti pitani apo akujambuleni. Ndiye tipitiriza process ija mpakana munthu akhale kuti wapatsidwa unzika, chifukwa sikuti unzika uzikachitika pompo ngati 2018 imakhala ngati application. Pali panopa munthu akati wabwera akuyenda ndithu process yonse titsatire, chifukwa ife ntchito yathu timatsatira malamulo. Ndiye akatero munthu jalembedwa tiyesetsa ndithu aliyese kuti alembedwe akhale ndi mwayi kuti akwanitse kulemba voti. Kwa amene analembetsapo kale, chonde musapitenso kalembetsaso, kaperekeni dzina lanu ndi zina zotero. Kwa amene angachite utambwali kuti mwina ndilembetsenso kachiwiri, zikhoza kutheka ndithu zonse atengedwa, koma application ija kamakaphikidwa, makina athu amaona nkhope za anthu, amaona zidindo za nzala. Munthu ameneyo ndiye kuti sapatsidwa chiphaso, foti tidabwa kuti chikuchitika ndi chani, ndiye kuti ikayimitsidwa application imeneyi. Ndimafuna kuti ndinene ndithu kuti umeneyo ndi mlandu kwa onse ofuna kuti alembetse kawiri, amenewa ndithu akamangidwa, apolisiso alipompo. Tumiza makina athu akalembera, makina athu ofufuzira verification ndi ma staff tikunena pano kuti kalembera kamayamba mawa maofesi ma center monse mukhale kuti ifeyo tafikamo. Komanso mauthenga apita kwa anthu onse amene tikugwira ntchito. Njira ina ndimene tikunena pano kuti Atolankhani mutithandizire kupereka uthenga umeneyo. Kalembera sanasiye maboma monse akupitirira, masenta ameki tizipitiriza, komanso maboma ameki maboma onse kumene kwa NRB tipitiriza monga ngati mene takhati kuchitira yoka 2018. Ndingofuna ndifotokozeso nkutsimikiza kunena kuti kalembera ndi waulere, munthu asapezeke kuti akupereka ndalama kwa aliyese kuti alembetse, kapena akupereka ndalama kwa aliyese kuti amkhalire umboni, kapena akupereka ndalama kwa aliyese kuti apeze khadi. Ndi mlandu kupezeka ndi khadi yotisi yako monga mwa malamulo. Ifeyo ngati NRB ndilokonzeka kuti tipezeka pa center iliyonse aliyese timuthandizire kuti apeze mwayi olembetsa mukaundula motsatirana ndi malamulo ndi ndondomeko zonse zimene NRB imatsatira, komanso monga malamulo akunenera ndi kulamulidwa. Ndikufuna kuti amalawi onse azindikire kuti tizipitirizabe ntchito yawo panga verify ziphaso, ntchito yotsimikizira ziphaso zaunzika pa center iliyonse ya meki, monga ngati mene tinakhati kupangira phase 1 yakalembera wa mavoti. Ntchito imene inayenda bwino kwambiri, chifukwa aliyese amene kuti analibe chiphaso amene anapatsidwa mwayi woti alembetse mu kaundula wa chisankho kapena mukalembera wa voti. Kwa amene analembetsa kale akabwera chonde asalembetse, koma kwa amene oti sanalembetseko ndi amene tizalembetsa ngati kuti ndi kulemba koyamba process yonse imene imakhalira.
mukalembetsa kawiri tikudabwani. Ndipo ndikufuna kutsimikiza amene popo kuti kwa aliyense amene akuperekera umboni wabodza kuti uyu ndi umudziwa pamene unenatu munthu oti si Mmalawi akumangani, kapena uyu ndi kumudziwa amene yuyu ndi mwana oti anakwana zaka 18 ndi cholinga choti alembetse mavoti akumangani, chifukwa ifeyo mumakina mwathu tinasunga kaundula wa aliyense Malawi muno mwina 2018 ija mukumbukira kuti anthu amalemba mayina ana onse. Ndiye nthawi namatinamizira iye amalemba ana amene ndi azaka 10 koma ndi azaka zina tili ndi kaundula ndithu zimene zimanena kuti aliyense anabadwa tsiku lakuti kapena nthawi yakuti. Koma ndikalembera wakubadwa amene akuchitikayo mavuto onsewa adzatha, aliyense adzakhala ndi zaka zake zoyenerera mmakina mwathu. Kusapezeke munthu akuyitana munthu oti si Mmalawi kuti alembedwe kapena akuyesera kuti alembe kawiri akumangani, tikhala tikufufuza amene popo. Komanso munthu oti analembetsa kale ndi abwera adzalembetse kawiri akumangani. Mboni ili apo iye mwini ngati akudziwa kuti neyo sinakwane zaka 16 ndofuna ndilembetse ku NRB akumanganiso chifukwa polisi apititsidwa kale m'masenta monse. Ndiye ifeyo tikupempha Amalawi wonse tithandizeni kuti ntchito iyi tipitirize kugwira bwino. Ifeyo ngati NRB patokha tikudziwa kuti sitingakwanitse koma timadalira inu nonse, koma patokhaso tikudziwa kuti ntchito iyi tayigwira bwino ndithu, chifukwa dziko lonse lapasi ifeyo ngati Malawi tili patsogolo mu nkhani yakalembera. Pali pano tikunena pano talemba anthu oposa 12.5 million amene ali mu kaundula mwathu, anthu oyenerera eligible people oposa zaka 16. Koma tikati tiwerengere manambala ngati a National Statistics Office tikunena kuti ife talemba anthu odutsa 100%, soyenza kuti mina anayerekezera ife tadutsaso mlengo umenewo kulembaso anthu kwambiri. Ndiye talembaso achichepere oti zanakwane zaka 16 3.5 million kudutsa 3.5 million. Mukaphatikiza ndikuti Amalawi oposa 16 million onse ali ndi legal identity, chiphaso choyenerera kuti ndi Malawi. Tangotsala ndi ochepa chaka chamawa chino tichita birth registration campaign kuti anthu onse amene atsala tialembe aliyense akhale mu kaundula. Tikatero ndikuti dziko la Malawi tipitiriza kulipititsa patsogolo mu nkhani yakalembera kuti aliyense azilembedwa, chifukwa kalembera wakubadwa akumachitikaso m'maboma onse kudzera mu zipatala zonse. Pomaliza ndikufuna kuti nditsimikizire Amalawi onse kunena kuti ifeyo ntchito yathu tigwira bwino motsata malamulo komanso molemekeza malamulo komanso molemekeza Amalawi onse ndi zonse mene zimayenera kuti zikhalire. Amene angakhale ndi vuto ayimbe foni ku 488 imene ili call center yathu. Amene ali ndi vuto lililonse imbani foni ku 0111 700 700. Tikatero ndekuti ntchito imeneyo iyenda bwino kwambiri kuti munthu aliyense akhale ndi mwayi okhala ndi chiphaso kapena proof yonena kuti munthu uyu ndi nzika. Tithandizireni Amalawi, Ambuye akutsogolereni, Ambuye akudalitseni. Zomwe kwambiri azanga nonse amene muli kutsogolo kuno. Zikomo. Bwana PS chifukwa cha statement imeneyo. Tifike kwa mafunso. Titenga mafunso ochokera ku Atolankhani asanu kenako tidzatenga mansala mayankho ngati nthawi yathu ya live tili nayo tikhoza kupitirira, koma ngati yachepa tidzadula kenako tikhoza kupitiriza ngati Atolankhani kufunsa zina zilizonse zimene tili nazo titachoka pa live broadcast. Mukweza dzanja, mutchula dzina lanu ndi institution imene mukuyimira kenako kuponya funso lanu. Tiyambire apa. Tathokoza kwambiri. Ine dzina langa ndine Austin Katunga kuchokera ku Nzati Radio and TV. Funso langa loyambirira ndilokhudza kuti mwafotokoza bwino lomwe kuti ngati bungwe la NRB mwakonzekera bwino lomwe mukaundula amene watsopano amene akuchitika molingana ndi chigamulo cha bwalo la milandu. Koma ndimangofuna kumvetsetsa bwino lomwe
nkhani ikubwera kutengera chigamulo cha bwalo la milandu pamene mwina mwalemba anthu ena tsopano kupita malo osiyanasiyana komanso kuonjezera staff yomwe ilipo. Tifuna timvetsetse kuti mwakonzekeradi bwino lomwe kuwapatsa zoyenereka anthu amenewa. Tikukamba nkhani ya ndalama kutengera kuti mbuyomo takhala tikumva anthu ena kudandaula paka ena analemba ndithu makalata muchita kandulo wa mbuyomo nkhani yokhudza kukonzekera kumeneko. Mwakonzekera kumbali imene ya ndalama. Komanso nkhani ina ndiyo khudza apolisi nkhotakota pa 30 Oktoba anamanga bambo wina a Nelson Banda poganizira kuti anapezeka ndi ID anyowani 239. Nkhani imeneyi ikuyenda muutani kutengera kuti yabwera pa nthawi yomwe kaundula wa mavoti ali mkati, zomwenso zipani zotsutsa boma zinanena kuti zikukayikira kuti mwina munthu ameneyi anatumidwa ndi chipani china kuti atenge ma ID amenewa. Tatifotokozereni kuti nkhani yakumangidwa kwa munthu ameneyi ikuyenda muutani. Zikoma. Chabwino, ine dzina langa ndi Imon Piringu kuchoka ku Zodiac. Ndimafuna ndidziwe nawo muonenapo kuti phase 2 ya voter registration mukhale mukupezeka ma centers onse amene ameke akhazikitsa nkumalemba anthu atsopano mu kaundula wanu wa ziphaso kuti anthu akwanitse kulembetsa mu kaundula wa mavoti. Mwina chigamulo chinabwera pakanthawi sabata zingapo mumachedweranji mwina kuti mupezeke malo amenewo. Zikoma. Aponso panali manja awiri tenge apo kenako apa. Zikoma kwambiri. Ine ndi Robert Mbetewa kuchokera ku Wide Amici. Funso langa makamaka likusamira pa zimene mufotokoza kunena kuti ngati bungwe mwaganiza zoyitanisanso makina okwana 1000 kuti mu kufotokoza kwanu munakuti fa mwaike ma softwares. So ndikufuna nimvesetse kuti kuyika ma softwares mukufuna muchita update the system imene munaika poyamba kapena mukuchita install new system. Funso lachiwiri, nchifukwa chani ma devices okwana 1000 komanso mukuyembekezeka kuti mukawachita install system mu ma devices amene mukuwapanga likowa mutumizanso liti ma centers kuti ntchito imeneyi yokhuza kupanga verify anthu isasokonekere. Pomaliza nkhani yoti mwalemba anthu amene azikathandiza kuchita verify ma centers pofuna kuonjezera mphamvu imene ngati nthambi muli nayo kuti anthu asakavutike akamalembetsa kumeneko, ndi anthu angati amene mwawalemba ntchito. Zomwe kwambiri. Anali mafunso 5 munatero nde onjezani mwina atatu ena. Ine ndi Nshindi Meki ku newspaper ya Nation Publications Limited. That what a colleague from Zodiac posed. I was also interested for you to clarify, because the judgment on the 25th of last month, it ordered you to immediately set up mechanisms to ensure that eligible voters are registered. And my layman understanding of immediately is instantly. Kotulina kuti muchite izizi panopa. So lero ndipa 8 November. Chigamulo chinaperekedwa pa 25 October. Muchita bwanji justify order imene ya court ya immediately when mukuyamba this exercise 2 weeks after. Thank you. Mukoza kutenga kupereka mayankho bwana. Pali ena onjezera mwina awiri mafunso kwambira kufanana ndi munati yankhira limodzi. Okay, my Kamal Mbalale from PLFM and Great Dominion Television. You were talking about the people that are supposed to go and register, eligible people who don't have IDs. Now they are supposed to be accompanied by maybe 2 people that have got that are registered with NRB, and including
a letter from the village head. Now, we are in the age of fake documents, fake this, fake that. Now, how does the village headman authenticate the letter that you accept to register somebody as an eligible applicant? Thank you very much. Any other question? Yes. Ine ndi Patrick Kachere kuchokera ku Umunthu FM. Nimafuna nditamvetsetsa pa gawo lokhuzana ndi kusinthidwa kwa makina amenewa komanso mwina kuonjezera kwa makina kuti ngati bungwe muyike chikhulupiriro chotani kwa amalawi komanso anthu onse amene amachitira kalembera pozindikira zoti ena atha kukhala ndi chikayikiro kuti kusinthidwa kwa zinthu ngati zimenezi mwina patha kukhala zoti pali pena pake pamene sipakuyenda bwino. Zikomo. Zikomo kwambiri bwana PS, tiyankhireni mafunso amenewa. Zikomo. Ndiyambira funso lomalizira ndimalizira loyambirira. Patrick Kachere mukunena uchoka ku Umunthu FM mukunena kuti kusintha kwa makina komanso kwa makina funso anu sindamvetsetse kuti kapena pali zodabwitsa zina. Funso limeneli ndilofunika kwambiri chifukwa ndafuna ndiyambire funso limeneli enanso malifunsa funso lomweli. Makina amene timagwiritsa ntchito kuchita kalembera amene ajawo ndi makompyuta. Kwa amene anachitapo za makompyuta ngakhale klasi ya tsiku limodzi kompyuta imakhala chibokosi chija hardware komanso program imene imayikidwa mbokosi muja ngati software kuti zizitha kuoneka. Ndiye nthawi imene timayamba kalembera wa vote wa chisankho kunalibe court order, kunali koma malamulo amene timagwiritsa ntchito ku NRB. Ndipo court order ija sidaita kuti tisinthe malamulo, court order ikuonjezera kuti muonetsetse mupereke mwayi kwa anthu. Ma arguments onse anachitidwa court kuja kunena kuti ifeyo anthu onse tinapatsa mwayi. Kunali mop-up, kunali outreach, kunali kalembera zaka zonsezi, kunali maoffice onse tatsegula, ma staff tatsegula ambiri, equipment tagula ambiri. Ndeti kati zima boxes ija mmakhala program imene ikuyenera kuti igwiritsidwe ntchito. Chibox chomwecho mukhoza kukhala program yochitira kalembera. Koma mene timapita ku chisankho kalembera wa chisankho tinachotsa program iliyonse tinayikamo yongopangira yotsimikizira kaundula. Tinayikamo database yotsimikizira kaundula osati yakalembera. Mukati muone makina amene aja amakhala ndithu chibox chija mmakhala computer, mmakhala software yakalemberayo, podindira zala paja, kujambulira nkhope, kamera, scanner ndi zina zotero. Ndimafuna pamene popo ndingotsimikizira kuti mvetsetse. Ndiye pali panopa timayenera kuti makina aja tiatenge. Tanena izi kuti musadabwe kuchitika ndi chani, makina anabwera ndi mukatengaso. Tikuyenera kuti tikemo tsopano program yonena kuti izikagwira ntchito yojambuliranso ija. Funso la abana balale from PRFN and the Great Dominion. Munafunsa kuti kodi chifukwa chani tikupempha kuti munthu akamabwera kudzalembetsa azibwera ndi anthu awiri. Iyayi. Imene ndi ndondomeko yakalembera. Palibe chimene tikusintha, palibe chimene chasintha. Makambapo za ma documents are fake. Mwina poti ife ntchito athu ndi yakalembera amene amachita amafufuza ma documents oti nda fake alipo mwina nda police kapena authority imene apereka document manager. Tiyakhulupirira bwanji mafumu kuti chikalata chindi choona. Chifukwa panopa ndi pa wireless. Sitinganene kuti anthu sitingakane kuti anthu amatha kunama. Ndi chifukwa malamulo ogwiritsa ntchito chilichonse akunena kuti ngati upezeka kuti wanama iweyo wolembetsawe umangidwa. Amene aperekera umboni phatikizapo sofumuyo imangidwa. Zimene zachitikapo ndithu ku NRB kuno ambiri anamangidwapo mbuyomo chifukwa samamvetsetsa amaona ngati akhoza kutani kupanga bypass. Ndiye malamulo akunenetsa kuna kuti wodzalembetsa akuyenera kubwera ndi kholo lake
kuti mwana wanga ndi Malawi. Ngati sikholo ndi kuti anthu amayenera kukhala mboni ziwiri, ndipo zonse zija zikalembedwa sungathawe chifukwa timasunga kuti wakuti mboni yake nali iyi, phone number yake ndi mudzi wake ndiye timafuna tizidziwa zimenezozo kuti ziyende bwinobwino. Ndi ndakuluakulu anzanga kutsogolo kuno akakhala kuti afuna awonjezere andikwezera dzanja, koma ndikufuna kunenetsa kuti palibenso zobweretsa mboni wabodza mumangidwa. Kunali funso lochoka kwa Nchindi from Nation. Munafunsa kuti akhoti ananena kuti munafunsa mchizungu mandiyankha mchichewa. Kuti akhoti ananena kuti tipange set up mechanism pa 25 October. Mundimvetsetsenso funso limene ndilofunika ndi la unique. Atangonena akhoti ifenso tinapayamba immediately ku mene court order inabwerera. Immediately tinamba kupanga so set up mechanism kuonetsetsa kuti aliyense atani akwanitse kulembetsa. Ndi process it taninaponso kale kuti makina athu tinapititsa nalotere ndi tinamba panga planning kuyamba kupempha ndalama kuti ntchito iyambike, koma tinayamba nthawi yomwe iji sikuti tinachedwa. Koma for the process ndimene tikuyitsatira ndikhulupirira kuti yamveka bwino ndayankha mwachidule, koma mutsimikize kuti ifeyo inali immediately tinamba process yonse yofunika. Kungoti nthawi zambiri anthu amayembekeza, tinaona kuti anthu amayembekeza kuti akangoti akhoti alamula chonchi mawa masenta onse 2100 NRB pezeke kuti yalemba kale anthu usiku omwewo, yapititsa makina yayikakale software ngati the process imene tinayitsatira motsata lamulo. Funso la Robert Mbetewa kumiji kuti chifukwa chani makina wa anali 1000 ndi nambala ya makina amene analipo amene tinapititsawo ndiye tikuatengako makina 1000 ndiye immediate tatenga tinayamba ku ikamo software yatsopanoyi, ndipo pali pano pakupita sokale kuti akathandizire ntchito yakalembera. Ndechifukwa tatengapo makina amene ali ndi zofunika zosiyana-siyana skana ndi zina zotero, tapezanso makina ena kuti akapange replace ena aja ulendo uno tachenjera, tapezanso ochulukirapo kuti ntchito isayime ndithu zonse ziyenda kuti ziyende bwinobwino. Funso lochoka kwa Imon Piringu Zodiac. Ndikhulupirira ndayankha kale mmene anafunsa ku Nation kunena kuti sikuti tachedwaye, ndi process imene timatani timatsatira. Atangotilamula mucha tinapeza kuti mudakayenda mwina mudakaona kuti mwina sima center onse chifukwa ine sinayende ma center onse kupita, koma immediately tinapanga order kuti ma registration form aambe kupita kwa center uja kuti munthu akabwera, chifukwa ndi process imene sitimapanga. Tinanenaso kuti nthawi ya kalembera wa vote ife NRB sitizikachitako kalembera wa unzika tinatero, ndekho titangolamula tinayambiratu process yochita kalembera wa unzika uja imene imayambira fomu kuti ikhale pa center paliponse ndi kumawuza anthu, koma kunayo kuti tikupita kale komalizira, koma chifoti America na kuti abwereza ifenso tidzabwereza nawo masiku amenewo kuti tisaoneke kuti tinachedwaso. Funso loyambirira linalochoka kwa Austin Katunga kuchoka ku Nzati, muna fusa za mala wansezi kwenikweni. Tanena kale kuti atangotilamula muja it was immediate, pompo tinayamba kupempha ndalama, chifukwa chiti chonsechi chofunika ndalama. Tinapanga program planning it kupempha ndalama ndi kuyambaso kuona ma resources amene ufuna anthu, equipment ndi zina zotero. Ndifuna nditsimikize kwa Malawi kuti ntchito iyi ndiyotheka, ndi capacity, tayigwira nthawi itali, tayiphunzira nthawi itali, ndipo tikudziwa kuti ntchito imene timalizitsa. Bwana director ndi ena onse mwina palipena sinayankhe bwinobwino kwa mafunsowo mukhoza kuwonjezerapo. Okay, ndinaphonya funso la kunkhotakota la Austin. Austin unafunsa mafunso awiri. Nde la kunkhotakota pa 30
October. Ndifuna bwana wa head wa ID management amba Awakhaulisa ayankhe kuti zili pati, koma ndingonena kunena kuti nkhani iyi inapititsidwa ku polisi. Ndiye ifeyo bungwe lathu timayendetsera malamulo, ntchito yathu imakhala kutengera malamulo amene anatipatsa. Prosecution ndi zina zotero kakumanga anthu ndi apolisi, ndiye timakangonena kuti apolisi atifufuzire, koma ifeyo kumbali yathu tinafufuzanso, koma nkhani ili ku polisi. Bwana Awakhaulisa, head of ID, mwina mukhoza pereka update mwachidule kuti zili pati. Ngati palibe update ina ndiye kuti ili ku polisi tipitiza omwepo. Thank you. Ziko kwambiri anzonadi nkhani imene pakali pano ibanja mwa polisi. Ndolomeko yathu imene timapangira ifeyo ngati NRB na National Agenda tikamagawa timakasiya nthawi zambiri kwa civil servant. Ndi civil servant amene timampeza kudera nthawi zambiri amakhala ndino makadi yakunkhotakota tinakasiya aphunzitsi akudera kumene kokutatikiwe makadi, komano zinapezeka kuti makadi aja apezekanso ndi munthu wina. Nde titafufuza tinapanga engage apolisi imene ananena kale abwana PS. So nkhani imene pakali pano ili manja mwa polisi kufufuzidwa, ndoti akapata kufufuza kwako munthu yatengedwa ku court kuti akankhe mlandu opezeka ndi ma ID amene samayenera kuti apezeke nawo. Mwachidule ndinguyanga choncho. Ziko kwambiri. Ziko kwambiri. Mwina chifukwa cha nthawi ndikupempheni bwana PS maono otsiriza, sikutanthauza kuti tatseka mafunso. Tikamaliza izizi za live broadcasts titha kuchezera muno kufunsana mafunso. Bwana PS, your closing remarks. Thank you very much. Amalawi anzanga komanso akuluakulu anzanga oyendetsa bungwe la NRB, tikuthokoza aboma chifukwa chotithandizira kuti ntchito imene iyende bwino, komanso tikuthokoza ma stakeholders onse kuphatikizako inuyo Atolankhani kuti ife ntchito yathu ndiyovuta amene mukudziwira. Timanenedwa koma ni public service tikuyenera kutero, koma inuyo mukatithandizira kunena chilungamo zinthu imene zilili, ntchito yathu idzakhala yabwino. Chifukwa by the end of the day ife ndife abale anube, koma ndi amene tapasidwa ntchito imene kuti tigwire pali panopo. Ndife tigwira bwinobwino motsatira malamulo. Ndimangofuna kuti ndinenetse kunena kuti ifeyo akhoti atatilamula tinayamba ntchito immediately, ndiye pali patakhala kupangabe plan kuti kodi tingakoze pati tingagwire pati. Ndi chifukwa chake tikunena kuti tagula equipment ina yowonjezera imene ali ma tablet makiti othandizira kuti tizitsimikizira onzika, kusiyana ndi makiti oyamba aja amene oti ntchito yawo ndi ojambulira. So ndi zinthu ziwiri zosiyana, talandako tapititsanso. Komaliza kwenikweni ndikungowafunira amalawi onse makamaka kwa iwo amene sanakwanitse kuti alembetse pa nthawi imene takhala tikuzungulira malawi yonse, zabwino zonse ndikuwatsimikizira kuti ife talemba ndi cholinga choti by the end of the day ifeyo dziko la Malawi tilisiye kuti likhale pa number 1. Chifukwa tikugwira ntchito ino pa nthawi ino, ena adzabwera adzapeze kuti tinagwira ntchito bwino ndipo adzapitirize pa bwinobwino. Zomwe kwambiri bwana director, bwana deputy director, head of ID management, head of accounts, head of civic education and public relations, master force ya NRB amene muli muno ndi Atolankhani onse, ndi onse amene mukutionera ndi kumvera masana ano, tikuti zikomo kwambiri. Ambuye akudalitseni.